Abanto ba Nyamira, na abanto ba Kisii, na abanto abamo. Sababu teiyo toranyare kwomana. Aba MCA ntaete mbasabe nainwe ira omogabane oino ng'orake. Omogaka oria moramoire akorake. Yaya. Abang'ina mokane, ntoche tokwane. Natebire ng'a ekiagera gaki kinde, gaki kinde ninche omonogeri bw'omogusii, gose ninche bono nko make sure ng'a abanto baito bachire amo. Naende ninche e deputy party leader ya ODM. Ebiashara biane nokorora abanto baito bachire amo, twarosirie egesaku kiabeire moyo. Lasima ndarosie korwa nka, ndosie Kisii, ndosie Nyamira, ndosie Homa Bay, Migori, before totaragenda isiko. Tekoba boigo? Okwo nakwo ogosaba kwane. Iga aba MCA mokome, ninche moborie omoe omo omo omogavana ominto, omogaka Nyaribo, tochiche, tokwane, Ndore ebinto ebi yakorire Nyamira, mbogori, na inche biria narokorire ebiya ake Kisii, abogori. Torosie egesaku giaito kebe moyo. Abashubia baino nabachege more. Abanto baminto ntagete ntigire iga mbasabe, motoinyore ase amasabo ense yaito, ebinto biakong'ire. Kenya njaika egatwomerwa engegu, momanyete boigo? Bono ki bakogenda intwe ebiashara biaito na abana ODM, intwe nokobaakera chinkobi rioka. Gose bono, intwe ne chinkobi tokobaakera bagenderere korwana, bagokora korwana, batoererie oboraai, baba nkogenda are eyio, kera achire eyio, ekerero eke yaani intwe nomorero twarimete. Gusii yaito lazima to make sure ng'a yabeire moyo. Igo nkorwana tore esegi ere engiya mpaka to make sure. Buna pole bono omonto oyo bw'ebibicha atareterete rikonde eri mapema. Ntotari to make sure ng'a Gusii yaito yabeire moyo ase amasomo, ase oboremi, ase chipaara, ase chinyagitari. Enyagitari yaito ya KTRH is a referral hospital. Enachiete ororo ekero naika ororo nkanyora abaibi ebaonchokanene mpaka bakoroka nonya ngesona. Lakini nabaminyoki emiaka eye ebere enyagitari yare gosangereria milioni arobaini na saba emetienyi etato. Bono iga egosangereria milioni mia mbili. Onde bwensi okoruga egokwana nyagitari iga aria, onye gokonyora omochando, ntebi. We have made sure ng'a cheche teiyo togokora namang'ana yogokonya abanto baito. Ase mokogenda inche ntaete mbasabe, motoinyore ase amasabo, Nyasae nobw'okwegena. Naende mbasa abanto aba omanyete abande mbegeni Nyasae naro ng'a tiga togende tw'ekanisa. Mbare iga barachire Israeli ime iga ande aroro iga leader omojoriti Pastor moragende Tochi tobange nonya ne eticket yoka. Nari ekero tokorandia ebuku eye twamanya narari enyancha ya Galili ekorete ki? Ere. Ase orooche roria rwa Jorodani, ase Yeso aebatisetwe. Mwamanya, ekiagera orooche roria ekero okogenda ororo, baria mobwate amang'era omochenu ogende ororo, okorusia kwabeka amache ime, chinsu chianya koria amang'era aya. Aaria ase Loti, moka Loti akorete ki? Loti na moka Loti aonchogete akabe echumbi. Rigena riria noo rikorete ki? Noo rire. Igo ekero togokwana igoro ya Nyasae, Nyasae naro, nare moyo, na ase engencho atoire engaki twoonchorerie. Iga ndababorie ense ki omoerio orarware okoboko, okoboko kwarwaire. Gwachire nyagetari gwateba ng'aki nkobutorwa okoroboko kwao, babutora okoboko, gwakure. Okoboko oko nkori ensemo eyemo y'omobere. Igo omobere oyo nomong'ina ararire oiranire ase riraba, lakini obomoyo bwaire nose omonyene. Toigwanaini? Banto mbayo iga iga bagotoira amagoro, kogoro kogatuka. Tari moyo? Inki kere moyo? Nere ore moyo. Iga abanto baminto, abanto ba Nyamira, inche nomonogeri bw'omogusii, aiga ntagete kobaakera mbuya mono mwache gotoa pole, omong'ina arare buya, efamiri yaito nesupport, Narora tata moke nara, mbuya mono, torore naki tokobwatera. Otherwise abanto ba Nyamira noo inche nimbanchete, ntoge gokora egasi buna Nyasaye atoeire chinchera chindonge tokore buna ebinto bitebwenerete koba. Mbuya mono, Nyasaye abe nainwe. Mbuya mono.